Mbliana be muidir calorí le Idirnáisiúnta na mBan le déagairí ó Cumann-Uachtar Cluainne. Arís mbliana le gacrad atá gul ré agus an déan ghlasáil wahí muid grú sé go méid sé deas calorí le na déagairí agus dé se thuirdóibh caint ar daoine a sprágéad arí síalsacu nó atá go fáilig sprágéad agus beidir imeachtaí a sprágéad agus rinmuid sin mbliana trí físeanna chur le chéile agus ba bhfuil am héin ané seo glacu chun móhuichas a ggóil le gach mrá a bhí agus atá mar inspráid dú a rith ma héal agus atá sprágu mé go lethúil le bheith an duine is fearr is féidir am a bheith suas na mrá. Rugadh mar calling me. I was born a girl. Agus mé og be mé abalt a sugraí, déise agus ceá. Fuair mé éidithis agus das mé a níos mar bhain. Is mé se éistí na gile cara, rugadh agus tógadh mé an ort na bha agus tá mé cúig níana déag déis. Másam gur ceantar sóisialta é má ceantar ach ag an am chéine is féidir leis bheith ró idá agus ró chalanach. Bíam sa híam ag glansan chuid mhór duna bloggers ar Instagram agus na daoine clúitethe. Dú híon bíon deacreachtaí agam mo chuid gruaige dhéanú nó smuidí is eile agus is féidir gáil ar ach orthu tutorials agus rudaí tá éitiúí deanú agus chuidú eil bhuaithí sin. Raibh an crónmhéiris an teachtain bhéin na gáil amhaile mo cháide mór chuid calaní iad bhéin na gáil ag aitina cos leis an Victorland nó Cabíra agus fiú a rithna seachtaine agus muid ag freistal ar an Cumann-Uige ach inéis do bharach mar atá gáil réir máh dearthain gur caitham mo chuid ama le mo bhamaí an chuid is mó agus mo anting. Ar mo leitheanta íseo agus na leitheanta mé maithí séas, sílim gur bíam maithím compordach chuirta mar bhamaí agus léironn si grádaí agus codíonn sin nam. Sílim sa haon gur féidir lomsa an grá sin a léirí bósta mar shampla nuair atá mo cháirde ag maithí séas agus níl spin mai orthu ach an ard. Bíam sé chur ceisna orthu chur teachsanna scartcaí an FaceTime is eile agus i ggéirí iad a tóga agus spin maithe chur orthu. Bhailim buíochas a gcóil le mo bhamaí agus mo ansin agus mo cháirde fósta agus bhailim just gur maigad a gcóil lá. Bhailim buíochas a gcóil le mo bhamaí agus mo ansin agus mo cháirde san éirí. Just bhailim gur maigad a bhá. To bhrearnaithe againn inniu mar mrá. As a woman today we have choices. To níos mó bhrearnaithe againn mar mrá le bheith cabbé cinneal duine a bhhailinn, le sin tá taithí againn agus a bhfad níos mó déisina chun athrú agus fásta céile. Is meise Anna Marie McGuinness. Rugadh mé ar buhan na bháil agus thart sin tá cuidiúir rudaí spríomha an Cultarlán, an Aitir Thosaí an Monscow agus cuidiúir éisteanna eile. Tagan an stílas agam mún man sóisialta ag arcar na bloggers, influencers is eile. An dói a Janet Greg sacu go dtéan dói a chun siad éirí sacu le céile. Sa caidirbh anmhaith agam le mo bhama. Bíonn si ag obair lá agus saoithe agus tá sé ina inspiraideach agam. She works hard, it shows that she works hard to pay for certain things and needs. So Lauren sin gur sé ag obair ionta Korea de eil an airgid le éic as na buntáistí sa gine den teile agus na daoine hartáin. Bhfuil sa miún sin le a bhfuil aici le smíní ar daoine eile sa teilech agus daoine eile sa cantar. Well, she does give me advice about life, and she always speaks of when I'm older, she kind of tells me what she thinks I should do, just advice really. Jana mo bhama níos fearr mé mar duine ag arc amachtaí agus trua. To role in agam mar bhain óg, I have a role to play as a young woman.
Gachan na deisna sin agus bíon muinnín agam go bhfuil an dóin in áit níos fearr anois ná an áit sin a rugaí mo amó. Rinnim na deisna seo hartarm le cailíní óga, le mo chlán agus le mo cáide. Is me sé siúil nach bradaí agus rugaí mé ba éhairthe. Dá a chuirm mé síos ar mo ceantar na áite maithim sáilte agus nar fecham rudaí ar bhálaí agus gachra bhíam cinneam winníach gur bhfuil mé a cónaíonn seo agus cin sin maithim gur bhfuil más speisial do hartarm an áit sin a rugaí mé agus cé chungrach an bhfuil mé go dtí maithéarlach agus an deal hampla roiarthaí ar achtaí orm dean sin deifre go mór orm. Mar hartarm is daoine ar banning do cróga iad agus muinínach agus ar náar bhí me se tóga nuas. Bhí me se cósastal am híon mí do muinínach gan am híon margheall ar na mátha hartarm agus na brother ar na Maithíonn mé chéan na staimnín do muinínach mé agus ní nar tógaí me sin nuas. Bhí is agam gur bhórm bheith muinínach go am híon agus na mar hartarm dúirt siad nach le go duna bhíú a chuir sé, so maithíonn gur deá hampla me se cinneal ar mo cáide go maiid chun sin baid me sé gra sin, go bhfuil mé commuinínach agus dearthain gur tuairm muoinín dóibh mar is bralam bheith cinnte agus le ag tuairt compliments. Paistí bagad a bachgarthaí beidir nach bhfuil se commuinínach agus is rud ionach mas ar go bhfuil, ba tá agam nar tógaí me se. Bhí mé commuinínach gan am híon agus sin an dáifar mé frid síal le daoine gachgarm na go chuid paistí bagad má híam trú a dáibh, ba me se le sná má híam mas ar go arcann siad ar deá hampla den thuláimh ar as so Tá mé go buic as gach man a hairach agus I don't want to say for now. This is about man. Is it not about man? So, right. Then we go break as na man a hairach agus for an amla bat an amla má híam níos congra the man agus ag Lord dive now. So, yeah. Mommy fosta. Back in which na dúchlan ósar gór mar mrá oige, we as women sometimes see the challenges. Ach seasan which ina néirin agus tugam lá chuidí do maharja. Ní legam seo mé a chur séis ach a seo me inscroid agus glacham trár de fu. Clúda is aim de agus tá mé sé deag bliana de éis agus rugaí mé ó bailú orthu. Le chuidíon na mrá le céile, le chuidíon gach dana amach agus de gra bíonn sé na mrá ag rachtal rudaí. So mar hampla ag bingo, bhí sé mrá ó bar an sráid ag rachtáil na bingo agus bhí sé níontach spríomhar. Ó dhé tam conaíonn mó amó gádúir suas, so tá mé abalta gáil ag teach sacaí nar nach bhfuil má mamaí is té nó is féidir lim go hart an corneal mar sin an áit sin a bhfuil má antína na chonaí. Tá caidir bhíonn mai idir má dearfar agus what? Tá caidir bhíonn mai idir chealach mó amaí idir dearfar na antín agus mó amó agus gacrad. Nuair bhí mé híon agus má grúpa ag luirt faoi daoine inspóideach thart ar an ggéalphobal na tíon daoine a chanig go dtí ma incin ná fir agus chuir sin mé what's confused.
Cur sin ma incin I gul trína céile mar bhí méid smuoine céim fannachfuil go leor mrá an mhaon sin, agus sílim go sin sprici agin ag na mrá sa géalphobal fa machcan sin, agus when usage as guhanna saca go hard agus níos farna na fur. Mis agus má grúpa cáirde is féidir len just fa machcan sin agus when usage as guhanna agus aber leis like na daoine óige níos le na daoine atá níos óige na Virginia, like when usage as guhanna mar tá siad sin táhaach fásta. And once I learned to like see like na sports now, agus like see the way like during daoine go bhfuil like soccer the gasúirí agat ar nói is féidir le na cána immert fásta. Agus nábhí burtha faoi cédé ar an duine bí leat mar is féidir leat a anna. Sílim haon go bhfuil caidirh níos fearr ag like na cánaí le na cánaí mar is féidir len like play na febanna le chéile nach digan na gasúirí mar tá níos mó cuachtaí san tóthaí sna lántáine agus ní hílann siad go bhfuil ach tá. Ba bhfuil mo buithe a ggóil le aine freirs mar is spermhannaí agus tá si just cóíontach agus chuir si rinn si trena th ionntach mór ar ma héal agus agus rinn si rinne defer I ma héal marhealartha. Yeah, like bhí about like na banaltrí agus gacrad agus na daoine sa políteacht mar ní bhíon de gran ní ró guch ag na mrá sa políteacht agus like na mrá atá sa políteacht anis tá siad like ionntach inspiráide dúsa mar mrá óg. So gur mí maigad? Gur mí maigad. So sin nu? Ná deangan í dearmid bhrealann haon agus lena céile, tá mé leidir, tá mé dó séara, tá mé cóga, is ban mé. Is mis se cála na ceanna, tá mé 6 agus rugadh mé an béal firste. Tá má ceantar nach samhailte, tá siadach mé go cónaíam an eiceile má fearn spórt. Imar an péal agus imar an comógaí agus is brala mé. Tá an caidir bhaintach mé, tá muid le ionta congraach le na céile agus bíon creacht an scóid agin agus as an park tá sé níos leidir. Tá ban am ásaíal atá iontach spreagailda, tá sé ionta cróga tá lán más agam marthaí agus heaglam fólam uthí, bíon muid ag bacail ag gaigh seaparacht agus ag gaiir le na céile. Maithíam ionach samhailte thart ar an duine seo. Ní bíon an ban seo ag sfuinne faoi na sfuinte atá ag duine béala orthaí. Ní bíonn si ag le duine sfuine atá ar duine béala chur isteach ar saoil saca agus deanann si a réire a churann si ar suamhnas. Anis tá babaí a bheith aici agus tá si ag bogaí thar lár le cónaí sasan agus tá más go mór a go marthaí. Anis mar níl si ach óg agus tá sé ag deannaí sin lethí haon. Bhíon caidirh go mbeidh ach tá agat bíon dearfar ag argan sin na céile ach tá gra agam daí agus tá go leor más agam daí. Bíon si ag teachtasteach go seomar sagam le am I leat rud agin a bacail nó am I leat rud agin laithe. Curann si a lán iarachtasteach agus ba bhhailm caidir bhíontach mbeidh le dearfar. Tá duine gcónaíonn sin le cainteala agus maithíam samhailte thart orthaí agus mana ró cáirde agat tá dearfar a gcónaí agat agus ní bheidh cáirde agat do síl fad ach bé dearfar agat. To chuid mór rudí eile agam le fólam, I still have a lot to learn. Le gal hon cin I mo héal haon agus an dúin a fiosaí agus ait se cruthú do na daoine a hagan NRA gan sacking de bhain a chur mú. Is sé ban bhil mé gur letar na má mamaí, mar is má mamaí an duine spregam the most, mar bíonn si obair go crua a gcónaí agus bíonn si ghlach curm do má mamó agus ag deir éon le bíonn míad mingaiar ar
ag gúnaí agus bíonn siad ag ceannailta agus ag tuairt ag éire de gach daine bhfuil hartarthaí. Bíonn siad ag gur an telefís ag gúnaí agus just is like tá siad ag congrach lena chéile agus sílim go bhfuil sin an áid se bhfuil go bhfuil sé congrach le má me sin ag atá chu congrach lena chéile agus tá sé just ionta ceannailta lena chéile agus grá acu tá chéile. Tá mé héanaach san mama ionta congrach lena chéile agus deanam muid le glór rudaí lena chéile. Just fi mé ag daosa le gach seachtain so ghlach sí mé ag na féisina sarile agus bhí ag fanachta in Ostan agus just thuí muid amach ag seapadach agus just rudaí generalta mar sin a dheann tú le a mama. Is dunne le jazz ceannailta í agus just tá sí intach first le Lord le hé. Ní really like tá sí mar Virginia like she gets on as if tá sí de cardja nó like jerfer an rudaí cin. Sinné like just tá sí intach chuann sí tú éadasúbhnas mar rill agla bhíort. Is dunne intach muinneachí agus tá seop de Lord le dainne bé agus just tá go intach ardja as bhhail am na rudaí sinna like bheith agam nuir tá sin ní sinne agus just take after her. Just sílan gohfuil sé mar go mrá é agus tá muid le níos congrach mar sin agus tá sé le níos first a dé le rudaí a dheanú lom agus ní béh sé mar sin ró sé le madaidí i dheanú gach rud a beidir. Bhhail am bhuichas a go bhfuil na mrá sa ceantar as a bé ag arcamach do gach duine agus just má mamaí especially má mamaí just gur maigad de gach rud a dheann siadú agus just sinné really just gur maigad de gach mrá bhfuil ceantar tuair teirdain. Nuair éireann rud a dúchanach when times get tough, caithfidh muid smuoine ar na mrá cróga a tháinig roin agus iad a cealairí gan an slí a caiilú ach go fáil iad a cibhne. Is me sé ife is aspéal freiste mé agus tá mé 15 bliain d'éis. Is bra am ceantar mar tá sé gúnaí ionta gríomhach tá gach daine na sráid ionta cardja lena chéile agus is mar chlán mór le muid. Is é daine inspraide go máhhail na daine tá ceannealta, daine tá neamhsplach agus daine tá bhíon muíneach. Tá marhearfarí ionta cróga agus neamhsplach deimi siad an teach agus nes tá siad ag tugaí féin agus tá siad ionta ceannealta agus cuideal nuair atá fibre bé agam nuair atá mé lár deithleán. Tá marhearfartha ionta ceannealta agus cuideal bíonn siad a gcónaí an tsindaí nuair atá fib nó nuair atá deithleán agam bíonn siad a gcónaí an tsindaí tháinig a réiteach. Seasamh sis de rudaí nachfuil ceart nó díomhás nuair nach féidir le daoine eile a dhéanamh. Seasamh sis de rudaí nachfuil ceart agus díomhás nuair nach ceann daine bhí eile mar tá is cúis táhachtach é agus caiith sé bheith deanta. Bhfuil am ceall ar dhéanamh ar gach mrá tá ag seasamh sis de na feibhna tá sa saithas na látá nniuan. Sin ráte, with this being said, tugam muid cardíomh le bheith cailearí na mrá le cluinne, na mrá gan, na mrá lár dúslan agus na mrá lár rá. Ar bhaimé, bhamó, gúirsanna agus gach ban a lár. Is me sé chéadaí tá mé sé bliain deag díos agus rugaí mé mé firste. Tá aithne gach daine ar chéile leis na mna, má tá tú seil sí an dráid struirthaí tú hello beidir 50 leir le gach daine acanta. Imrann dama for an actual gúirt na mna agus bhfuil mé le chuid mo cardjas far ag imirt stoibh. Dearach nuair hasí mé imirt nuair bhacha mé páirteach mar just ní ruúin léine agam agus bhí gach daine bhhad níos fearna mé. Bhí mé gur amach ach bhí na cána eile ag spreagadh mé le fannacht agus dámainn sin sé bliain eile agus támainn seo. An áirí bhí mé capting don firm faoi séide agus bhain muid cór na bhór agus bhí mé páirteach den firm chunde cumáid. Ní híann go raibh feigh mé go mna mar tá mé páirteach den chláanna seanna muid scacla go chéile le fiú amachchas an cumann bí muid amach so bhí gach daine ag bachar mar an fearr bhí orm de hampla chuirt sanna páistí níos fágan na mé agus bhí orm cluichas fearr seagam a bheith agam agus buir sin le daoine cluichas fearr seacha a bheith acu. Is cailí nachlaí mé an slí bheithe tá mé ag dul leis na bheith mé múnteoir cáiste firste. Tá múnteoir bhain is spreagan go mór mé mar mar Holland is múnteoir go beidir hisaí le lán caileachtaí agus tá mé ag dul leis sin síl sin go maiid.
Bhaile am buithe sa ggóil am fearm peile agus cmógaíachta gúirt na mna sa bhéh taí lem thna blianta gur magah. Nuair chum céis le féad páirteach sna himachtaí seo bíam a gcónaí Thbhar. Sílam ham fi bhhain éisteach le gútaí yoga ba có háirithe leis an ocaid seo mrá óga. Bíam a gcónaí spreagthe ag éisteach le scialtaí sacu agus tan tá orm go bhfuil mé abalta an caidrah a fiosú a bhád níos mó ná a bhí. So bhhail lomsa má buithe sa ggóil lena mrá óga a bhí páirteach leis an níos an seo a míon páirteach leis an cuman óige agus ebre óige sugam. Janan siad dóin sugam a bhád níos fearr agus Janan siad misio bhád níos fearr mar gine, so gur míle mé agah calma.